Bia kä mal kä Nuer Online TV, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱th mɛ dee jiök ni wä ji̱n nyuak na sin kɔ̱kiɛn in kɔn tin kuec kɛ Nuer Online TV. Banɛ ruac kɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela, ce̱tkɛ mɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th ëë cɛ wec ɛ te ko̱r ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti pen kɛ ɣöö dee Gambela dee ra wec mi gɔaa. Ɛn täämɛ banɛ ruac kɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela cɛ tekɛ ɛn juɔkni da̱ŋ diɔ̱k ti thilɛ thurbil mi jiɛn kiɛ bathni ti jiɛn rɛy wec kä Gambela ti wä wec Nuääri kiɛ dhɔr Nuääri, kä Nuäär zone. Nyɔk, ti kɛ gaat duël gɔ̱r kä ti bi ɣɔn tok rɛy wec kä Gambela kɛ kɔn ni̱n ti tɔt tin bee. Kä gaat Nuäär tɔ̱ kɛ gaat Nuäär in kɔn in te kä wardani tin te wi̱i̱ Nuääri kɛnɛ wi̱i̱ Bär. Banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ a gɔaa. Kɛn kɔn wä rɛydɛ, go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛn lɛr mi dee yɛn nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kä dee yɛn a go̱r bɛn ɣöö dee yɛn subscribe. Kä mi ji̱ ram mi jadid ba kä jɛn channel mɛ dee ri notification bell dee ri jɛ tuany. Kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn tin la nöŋ kɛ kä Nuer Online TV dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn walɛ, cieŋ kä 6 kä pay 7, ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn cieŋ dan bia lɛr ɛmɛ, bia jɛ liŋ kä jɛ. Bi cu go̱r nɔ bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Rɛy wec kä Gambela, thilɛ thurbiɛlɛ ti jäl. Duɔ̱ɔ̱p ɛn jiɛn rɛy wec kä Gambela, wä kä Nuäär zone kiɛ kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn, ca kɛ gɛk, cikɛ teni kɛ juɔkni da̱ŋ diɔ̱k, te wä kä juɔkni ŋuan ɛn tämɛ, thilɛ thurbil kiɛ bath mi jäl thi̱n. Ɛn nɔmɔ, mi ci kumɛ Gambɛl, cɛ jɛ la lät, ni kɛ kɔr gua̱th in pay wä, thilɛ thurbil mi jäl kiɛ bathni ti jiɛn rɛy wec kä Gambela, te wä kä Nuäär zone kiɛ wä gua̱th in tin kɔ̱kiɛn. Kɛn thurbil tin kɔn ɛ jäl, kɛ thurbil kumɛ, ce̱tkɛ thurbil kɔn la jäl kɛ kɛ la thurbil kua̱ri kä rɔ̱diɛn kiɛ thurbil politician ni. Duundɛ ɣöö thurbil in kɔn tin kua̱r na lɛ la naŋ kɛ ce̱tkɛ bathni ni ri kɔn naŋ kɛ rɛy wi̱i̱ni tin kɔn tin te Nuäär thi̱n. Ce̱tkɛ Itaŋ, Lare, Ji̱kɔw, Makuey, wänä kä Wanthua, thilɛ mi jäl thi̱n kiɛ wänä kä Nuäär zone kɛɛliw. Kui̱cɛ wä Nuäär thi̱n i̱ thilɛ thurbil mi jäl mi ci kumɛ jakä ja̱ bi ja̱l kɛ jɛn kɔr path ɛmɛ. Ɛn kumɛ Gambɛl thilɛ mi lätdɛ kɛ kui̱ nɛn tin te tin kɔn tin cuc rɛy wec kä Gambɛla ko, ni kɛ gua̱th idan i̱ ca gua̱th thurbil ca jɛ gɛk cuc na lo̱ŋ rɛy wec kä Gambɛla. Kɛn tin kɔn tin ca ŋak kä Gambɛlɛ cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi jiɛn kɛ kä Gambɛlɛ mi wä kɛn kɛ jɛ gua̱n tin kɔn dee kɛ wä thi̱n kä cɛ ni tin kɔn tin dee ben rɛy wec kä Gambɛla tin te kä wardani Nuääri, cɛ kɛ ga̱a̱k ɛn thɔŋ mi thil ni tin kɔn tin dee kulɛ ben kä Gambɛlɛ. Ci kumɛ Gambɛl bä cɛ ŋot kɛ mi bitdɛ thilɛ mi lätdɛ kɛ kui̱dɛ ɛn kumɛ dan kun naalɛ tekɛ tetdɛ. Kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ti bi ben ɛn, ti bi ben tin ɛ tokɛ kä jɛn cäŋ kä 7 kiɛ cäŋ kä 8 wä kä cäŋ kä 9 ɛn bee kä jɛn pay 7 wä mɛ, ba gaat diaal in kɔn tin la gaat duël gɔ̱rkä, ba kä nuŋ kä Gambɛlɛ. Kɛn gaat duël gɔ̱rkä tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat in kɔn tin nyuur kä class 12. Kɛn gaat tin nyuur class 12, ba kä nuŋ kä Gambɛlɛ, kumɛ, ci kumɛ Gambɛl, duundɛ kumɛ federal. Kumɛ federal diɛɛr jɛn kɛ gaat in kɔn tin bi nyuur kɛ tetdɛ. Ci ɣöö bɛ diɛɛr kɛ ni ti kɔn te Gambɛlɛ kä, kiɛ bɛ kɛ jak ci komi diɛɛrɛ kɛ ni kɔn te Gambɛlɛ, ciɛ cɛ car, ciɛ cɛ kɛ ja lɛp kɛ dee thurbiɛlɛ dee kɛn wä. Ca lat ɣöö bi kumɛ federal bɛ gaat duël gɔ̱rä tin bi nyuur kä Gambɛlɛ kä class 12, bɛ kɛn diaal bɛ kɛ gaŋ kɛ ɣöö thilɛ riɛk bi tuɔɔk kä kɛ. Ɛnɔnɔ, ba Nuäär ba kɛ no̱o̱ŋ, kä ba Bär ba kɛ no̱o̱ŋ. Duundɛ ŋa̱c kɛ jɛ ce̱tkɛ mëë thaarɛ ci na nyuur, tëëkɛ Bär ti kɛn bi nyuur gua̱thdan ɛ nyuur Nuäär thi̱n, kɛ ɣöö ca kɛ da̱a̱k. Ɛn university, nɛy ti kɔn tin nyuur thi̱n, kɛ nɛy tin kɔn tin nyuɔ̱th jɛn ɣöö kɛ Nuäär kä university. Nɛy ti nyuur kui̱c mi, kɛ nɛy tin kɔn tin la Bär nyuur kɛn kä Gambɛla Teacher Education Health Science College. Lo̱ ca kɛ da̱a̱k ŋuɔ̱th tɔ̱ kɛn gaat ti kɛn diaal bikɛ ben kɛ kɛn kɔn in ti din. Ba gaat tin te kä kɛm pinyädu no̱o̱ŋ kɛnɛ tin te kä Nuäär zone kɛɛliw ba kä no̱o̱ŋ kä Gambɛlɛ kɛ gua̱a̱th bee. Bi Bär bikɛ nyuur kä rɔ̱diɛn, bi Nuäär bikɛ nyuur kä rɔ̱diɛn ce̱tkɛ mɛn, ce̱tkɛ mëë cak lan mëë thaar. Kɛ mëë thaar mëë nyuur na kɛ ruɔ̱n 2023, ti ko̱r tëë thi̱n ni cua kä da̱a̱k. Cu Nuäär bi nyuur kä rɔ̱diɛn, cu Bär cu nyuur kä rɔ̱diɛn. Kɛn i̱ diaal tin dee wä wi̱i̱ni kiɛn ci federal cɛ diɛɛr kɛ kɛn i̱ tin kɔn in cuc, kɛn i̱ tin kɔn tin, nɛy tin kɔn tin dee tin cuc Gambɛl tin dee wä kä Nuäär zone kiɛ dee wi̱i̱ni in kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn in ŋän wä thilɛ thurbil mi ca ni jakä wä jäl, ɛn ni bia tekɛ mal go̱o̱r jɛn wä bia nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bye bye.